Abadamu bose b'Abarundi, bose b'Abarundi n'abagabo b'Abarundi bose botangura gufata ingaburo zongereza abasirikare b'umubiri, bakajya bagakomera, bakamera nka ba sokuru, kugira kugira ngo badufashe gusubiriza abantu bariko barapfa muri Kongo. Uko ni kuvuga ngo bagende mu mabanga y'abubatse, bahe inda nyinshi abamama kugira ngo babyare abana benshi bazosubirizwa kubo turiko turabura muri Kongo. Audio Jungle. Mbahaye ikaze mwese mudukurikiranye hano ku Muntu TV. Turi mu kiganiro Umuntu Abeho. Ijwi mwumva ni Rukundo. Turi kumwe n'umutumire wacu. Ikaze, wibwire abadukurikiye aribwo bwa mbere. Ego cyane, murakoze. Nk'uko nari nabasezeraniye ijisho rya gatatu, ati ngiye gukora uko bishoboka nze ndaboneka ku Muntu TV cyane kugira dusangire ibyahishwe amaso yacu y'inyuma adashoboye kubona. Ndabashimiye ku bashasha, nobabwira ngo nubona aka kaganiro ugate aho bita kuri status, ukore share, subscribe, comment, na cyane cyane ku Barundi. Ubutumwa barabwumvise. Muri Kongo muri iyi minsi hapfuye abantu benshi, amarira ni menshi mu miryango, uruhombo ni runini, benshi basize ubuzima. Ni ikihe kintu ubivuga ko bibabaje cyane? Afurika, reka jewe ubwa mbere mvugire muri rusange. Afurika twarababaye, Afurika baraducunaguje. Ibaze aho nk'umuji wa Goma, iby'ibinyamakuru bitubwira dusanga atari byo. Ibaze nk'umuji wa Goma, turashobora kubura amamiliyoni y'abantu bapfuye, inzirakarengane. Afurika y'ejo, abana b'ejo, abamama bamwe bari bashitse mu zabukuru, abasaza bamwe botubwiye amateka ya Afurika bariko barapfa, kandi bagapfa ku rupfu, mu Kirundi baravuga ngo urw'akarago, atari urw'akarago, ni ntuntu. Uri Umunyafurika akunda Afurika canke nk'Umurundi w'ubumuntu, ku bwanje icyo nobivuga ko nuko abadamu bose b'Abarundi, bose b'Abarundi n'abagabo b'Abarundi bose botangura gufata, abagabo botangura gufata ingaburo zongereza abasirikare b'umubiri, bakajya bagakomera, bakamera nka ba sokuru, kugira kugira ngo badufashe gusubiriza abantu bariko barapfa muri Kongo. Uko ni kuvuga ngo bagende mu mabanga y'abubatse, bahe imbanyi canke ku batavyumva inda nyinshi abamama kugira ngo babyare abana benshi bazosubirizwa kubo turiko turabura muri Kongo, za Somaliya, n'ahandi ku mugabane wa Afurika, kubera ko mu Burundi ni twebwe tukiri inyuma mu bantu bake. Sinzi ko ako kantu wari ukazi. Mu gihugu? Mu gihugu cyose turi bake, kandi tunashimira se Barundi aguma avuga: "Genda murime muronke ibyo kurya", kuko aho kurima turahafise, ariko abantu barima ni bake. Kandi tubyaye tukaronka benshi, tworonka n'abo dusagurira amahanga. Urumva ibihugu by'imigabane za Burayi, Amerika, ko abantu ntabo, nubwo bari batuzaniye twa tuntu biyinjizamo canke bya bintu bamira, ibimwe bita ngo ni za planning family, nabo bamaze kubona ingaruka zabyo. Rero jewe mu Burundi novuga ngo abamama, mutubike agakanda, mwongere gutwara imbanyi nko mu myaka ya kera, kugira turonke abantu benshi, tuzoronke n'abo dusubiriza. Urakoze cyane. Muri make, gukoresha uburyo bwo kugabanya urubyaro, hakongerwa ko n'abapfuye muri Kongo, ibyo bidusubiza inyuma cyane. Apana kudusubiza inyuma cyane. Ubushinwa, iri jambo ndarisubiyemo mu Kirundi, nyakwigendera John Pombe Magufuli niwe yatubwiye ati igituma Ubushinwa buriko buranyuganza isi nuko bufise igitigiri cy'abantu benshi. Uragenda mu ntara, uzoduge za Ngozi, za Gitega, za he, za Muyinga, usanga ahantu hanini hatarimye hagaragara. Iyo abatwari benshi kandi tugaca tugira n'umwete, twogize iterambere ryinshi, nubwo utibagiye ya marira dufise. Ayahe? Ya marira dufise ngo ibitoro ni iki, ariko inderutso kubuyibuka kera inderutso. Komeza mucamo. Urakoze cyane. Ijambo rimwe ku babikira badashaka kubyara, baraduhombya canke baduha inyungu? Nk'ijisho rya gatatu, turacisha ijisho mu byanditswe. Umuryango ni ikintu cy'ingenzi, kuko no mu ijuru tuzawusangayo. Sinzi ko ubizi. Ndabizi. Nimba ubizi rero, nimba utaremwe uri inkone, capukisha akazi ku bitabo tuyoba, ushyireko ubuki, ushyireko n'agakawa kamwe k'Uburundi, ugira imbaraga, hanyuma ukore akazi. Urakoze cyane. Dushimire abari badukurikiranye. Hano ni ku Muntu TV, ibiganiro byacu ni uburyohe bw'akagaruka. Bye, mugire ibihe byiza mwese. Mwari kumwe nanjye Rukundo n'umutumire wacu. Ijisho rya gatatu canke kabaya, nk'uko nabasezeraniye, akantu ku kandi mugiye kuza murakabona mu tuntu dutandukanye. Murakoze. Audio Jungle.